الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نور المبين، حبيب رب العالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه، وعن معقل. Nèka ngghi. وعن معقل بن نعمان بن مقرن, saking Sayyidina Ma'qil ibn Nu'man ibn Muqarrin. رضي الله عنه, muga-muga paring ridha sapa Allah, Gusti Allah, عنه, saking Sayyidina Ma'qil bin Nu'man bin Muqarrin. بضم الميم، مقرن، وفتح القاف، مقرن. قال, dawuh sapa si Ma'qil bin Nu'man bin Muqarrin, شهدت, nyaksènè sapa ingsun رسول الله صلى الله عليه وسلم، إذا لم يقاتل أول النهار، أخر القتال حتى تزول الشمس وتهب الرياح وينزل النصر. إذا لم يقاتل, ari kalane ora perrang sapa Rasulullah, ora perrang أول النهار ing dalem kawitane awan, أخر, mongko ngakhiraken sapa Rasulullah, القتال ing perrang. حتى, sehingga, تزول, lingsir apa الشمس srengenge. وتهب, lan sehingga niyup, nyebbul, apa الرياح angin. Apa الرياح angin, وينزل, lan temurun, apa النصر pertolongan. وتهب, lan sehingga niyup apa الرياح angin, وينزل, lan temurun apa النصر bantuan utawa pertolongan saking Gusti Allah. رواه, nyritaaken hu ing hadis sapa أحمد, Imam Ahmad, والثلاثة, lan imam tellu. وصحح, lan nyohehaken hu ing hadis sapa الحاكم, Imam Hakim, وأصله, utawi asale hadis iku في البخاري, tetep ing dalem kitab Bukhari. Dari Sayyidina Ma'qil bin Nu'man bin Muqarrin, beliau adhâbu, شهدت, aku menyaksikan, رسول الله صلى الله عليه وسلم, kepada Nabi ketika Rasulullah tidak menghendaki peperangan di awal daripada siang, أخر القتال حتى تزول الشمس, maka Nabi mengakhirkan peperangan tersebut sehingga تزول الشمس, berpindah itu matahari, وتهب الرياح, dan sehingga meniup angin, وينزل النصر, dan datang pertolongan dari Allah. Hadis nèka adalah hikmah è dalem ta'khir, في التأخير, yakni في تأخير الغزوة إلى وقت الصلاة. Mengakhirkan waktu perang sampai maso'en bâkto salat. Anapa bi' Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi nèka manabi aperrang ta' neng awal bâkto, tetapi èakhèrraghi èngghi panèka sampè' dâ' ka akhirul lail. إذا لم يقاتل أول النهار أخر القتال إلى تزول الشمس, sampè' arè nèka lèngsèr, bergeser. Manabi ta' aperrang neng awal arè, di awal siang, awal arè berarti pagi, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengakhirkan perang sampai تزول الشمس, sampai lèngsèr arè nèka, berarti ba'da zuhur. Anapa mè' pas sampè' perang nèka sampè' paakhèr sampè' dâ' ka تزول الشمس? Karena Nabi menghendaki peperangan nèka terjadi setelah melakukan sholat. Pertama. Kedua, hikmah daripada mengakhirkan perang nèka èngghi panèka sampè' dâtengnga tiupan angin, angin segar. Sore, masalan, kan angin pon seger. Nah, perang è bâkto angin seger nèka semakin nambâi kakowadhân dâ' ka kaum muslimin. Nambâi semangat, nambâi kowat. Jhâ' sakènga perang dhuk-beddhuk bhâi èngghi paya, panas, keadaan sangat panas. Hatta tazula syams, sampè' berpindah nèka matahari, sampè' abâk ka bârâ', sehingga panas ta' patè kapanasan, dâteng angin segar. Nah, terus Kanjeng Nabi berharap èpaakhèr perang nèka sampè' dâteng pertolongan dâri Ghustè Allah. Karena kebiasaan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika Nabi nèka menghendaki peperangan, selalu memperbanyak doa, khususnya bâkto perang Badar. Neng perang Badar nèka ampon ta' imbang. Mosona ta' imbang. Sehingga Nabi selalu mengangkat doa sampai maaf. Kedua ketiak Nabi nèka saking tèngghina doa sampai katèngal. Dhâddhi orèng mon adu'a ngangka' tanang sampai ke atas nèka nuduwaghi jhâ' sanget bhuto pertolongan dâri Ghustè Allah. Sampai kedua ketiak Kanjeng Nabi nèka katèla' ngangka' tanang nèka. Selalu adu'a dâ' ka Ghustè Allah, "Allahumma hadhihi Quraisy qad atat." Ya Allah, ongghu-ongghu kaum Quraisy nèka telah datang dengan segala keangkuhannya, qad atat bi khuyalaiha wa fakhriha, telah datang kepada kita dengan membawa kesombongannya dan keangkuhannya. Tujadilu wa tukadzibu rasulak. Mereka telah mendustakan rasulmu, nabimu, yakni Ghustè Kanjeng Nabi. Allahumma fanasruka alladhi wa'adtani. Allahumma in tuhlik hadhil isabah min ahlil Islam la tu'bad fil ardi. Ya Allah, jika peperangan ini kalah, maka Engkau tidak akan pernah disembah lagi di atas bumi, ya Allah. Terros Kanjeng Nabi nèka du'a nèka. Ya Allah, parèngè pertolongan, parèngè bantuan, parèngè kekuatan, ya Allah, ya Rabb. Mon perang Badar nèka kala, Ghustè, maka niscaya la tu'bad fil ardi, maka Engkau tidak akan pernah disembah selama-lamanya di atas bumi. Sampè' sakèng Kanjeng Nabi bergumam, doa nèko terros nga' nèka, bergumam terros Kanjeng Nabi, "Ya Allah, ya Rabb, Allahumma, Allahumma." Sampai sahabat Abu Bakar pun menenangkan Nabi, "Ya Rasulullah, engkau Nabi Allah, engkau kekasih Allah, engkau tidak akan pernah disia-siakan oleh Allah, dan doamu pasti akan diijabah, didengarkan oleh Allah." Terus Kanjeng Nabi nèka doa nga' nèka. Jhâ' sakèngnga Kanjeng Nabi nèka mènta tolong ka Ghustè Allah, pancor Ghustè, ya ancor. Tetapi ada peperangan dhâddhina, ada usaha. Ya Allah, patoron bala tentara dâri langngè', oh, jhâ' nè bâto, jhâ' bâto. Apa sè ta' ètorot Nabi Ghustè Allah? Nah, maka ketika Kanjeng Nabi ado'a nga' nèka, terus Kanjeng Nabi nèka bergumam lèsanna, du'a, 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 selalu berdoa, mengharap bantuan dari Ghustè Allah. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala mendatangkan bala tentara. Di dalam Al-Qur'an èterrangaghi, "Idz yastaghitsuna rabbakum fastajaba lakum, fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. Wa ma ja'alahu Allahu illa busyra wa litatma'inna bihi qulubakum. Wa man nasru illa min indillah. Innallaha azizun hakim." Ingatlah ketika engkau, idz tastaghitsuna rabbakum, ketika engkau memohon pertolongan kepada Allah. Fastajaba lakum, lalu diperkenankannya bagimu, yakni diterima doamu, diijabahi bagimu. Aku, kata Allah, akan mendatangkan bala bantuan, bala tentara kepadamu dengan 1.000 malaikat yang datang berturut-turut Dan tidaklah Allah menjadikan melainkan sebagian daripada sebagai kabar gembira, agar hatimu menjadi tentram dan tenang karenanya. Èbhânto bi' Ghustè Allah, 1000 bantuan para malaikat terus-menerus, sampè' para sahabat nèka bâdâ sabâgiyân sè katèngal nga' apa malaikat aperrang sa'at nèka bâdâ sè katèngal, Pak. Allahu Akbar. Begitu Kanjeng Nabi nèka mènta dâ' ka Ghustè Allah, bânnè mènta napa? Mènta bantuan. Mènta bantuan, mènta partolongan dâ' ka Ghustè Allah, selalu berdoa, mènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena ka'dinto, hadis nèka adalah bagian daripada strategi perang. Nah, ketika angin nèka dâteng, maka molaè dâteng angin ghellâ' bhâkal fayahsulu biha tabridu haddis silah lil harb wa ziyadah lin nasyat. Maka semakin semangat orèng è dâlem aperrang nèka ketika bâdâ angin sè menghembus kalabân hembusan sè cellep. Semakin kuat dâ' ka tenaga, semakin kuat semangat è dâlem berperang melawan musuh nèka. Nah, strategi perang di antarana dhâng-kadhâng Kanjeng Nabi nèka ngabâlâ dâ' para sahabat soro siap-siap pagi. Sopajâ napa? Sopajâ moso ngèdhing jhâ' bahwa nyerrang umat Islam rè neng pagi hari. Sehingga mereka bersiap-siap, padahal ta' èserrang ghu-lagghu. Dhâddhi ollè lessona tho, sadhânte. Pastè Kanjeng Nabi manabi melakukan peperangan, akhara hatta tazula syams, sampè' arè nèka sè maondhung ka bârâ'. Artinya sampè' sè mocellep. Nah, nèka adalah napa? Termasuk hikmah dari hadis nèka, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu berharap bantuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau tidaklah perang kecuali bâdâ angin sè cellep sampè' arè nèka lèngsèr, wa yanzilun nasru, sampè' toron bantuan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bân ayatta dalam Al-Quran, bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan pertolongan kepada Nabi kalabân bantuan angin. Karena angin ini sangkuna andi' kekuatan sè sangat luar biasa. Mon cara IPA, ilmu-ilmu pengetahuan alam ka sè IPA, ilmu pengetahuan alam nèka petir sè bâri' manyambar nèka lho. Kelap nèka hasil gesekan angin. Dhâddhi angin bi' angin atabra'an sehingga menghasilkan suara petir, sehingga menghasilkan setrum. Dhâddhi udara nèka menghasilkan setrum kabbhi. Ilmu IPA. Marè sakola ajian ta, bân? Ma' ta' tao jiyâ, bân, ta' bhâkal bisa ta' sakola apa-apa. Dhâddhi angin udara nèka bisa menghasilkan setrum. Sehingga ketika angin nèka bertabrakan, bergesekan, tas, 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 sampè' dhâddhi petir. Ilmu IPA jiyâ. Mon ilmu agama, nèka makhluk dâri Ghustè Allah sè anyama petir, sè anyama kelap, untuk nokol iblis, karena iblis berusaha ongghâ ka langngè'. Gluduk bagian apa? Gluduk juga bagian dari petir nèka. Satu suara saongghuna. Dhâddhi gesekan menghasilkan gluduk, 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 gluduk. Mon can kana' kènè' bilân nganggo gembreng sè èpaglundur. Nèka juga dari gesekan angin sehingga menghasilkan suara, mon santa' menghasilkan petir. Paham, ngghi? Dhâddhi kekuatan angin nèka pajhât luar biasa, Pak. Mergana Allah Subhanahu wa Ta'ala abri kekuatan angin ka Kanjeng Nabi. Ketika sèttong peperangan, Kanjeng Nabi èbri bala bantuan angin dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kennèng angin puting beliung luar biasa. Bâdâ polè angin apa? La'-bala' taon. Can rèng kona asline la'-bala' taon. Kèng ngoca' rèng kona, la'-la' taon jiyâ. Asline bala' taonan dâteng. Dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Ya ayyuhalladzina amanu dzkuru ni'matallahi 'alaikum "Idza ja'atkum junudun farsalna 'alaihim rihan wa junudan lam tarawha, wa kana Allahu bima ta'maluna basira." Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, ingatlah akan nikmat Allah yang telah dikaruniakannya kepadamu. "Idz ja'akum junudun fa arsalna 'alaihim riha." Lalu Kami kirimkan kepada mereka angin topan dan bala tentara yang tidak dapat terlihat olehmu. Ghustè Allah memberikan bantuan kalabân cara angèn. Èberri' angèn sè kowat sehingga moso nèka terpental, ngalto' kalabân angèn. "Wa junudan lam tarawha," èberri' bantuan parabâ malaèkat sè ta' pernah katèngal dâri matana manossa. Bantuan dâri Ghustè Allah lèbât angèn. Lèbât angèn. Berarti angèn nèka jhughân andi' kakowadhân. Merghâna Kanjeng Nabi sè aperranga ghi' dântè' bâdâ angèn. Pas mènta dâ' ka Ghustè Allah bantuan apa ca'na Pangèran. Èberri'na bantuan apapun bentu'na apa ca'na Ghustè Allah. Ternyata bi' Ghustè Allah berri' dua bantuan, rihan wa junudan lam tarawha, èberri' bantuan saaroba angèn, jhughân junudan tentara-tentara sè ta' katèngal. Junudullah, tentarana Ghustè Allah. Jundullah, tentarana Ghustè Allah. Allah Ta'ala andi' tentara. Bahasana junud. Ghustè Allah andi' tentara. Sapa tentarana Ghustè Allah? Malaèkat. Sapa tentarana Ghustè Allah? Angèn. Sapa moso angèn? Ejjhit ta' bisa jhâlân, jhâ' la angèn. Tennang bhâi, mara sè nèka sampèyan mon bâjâna aperrang, tetep aperrang, masih ta' osa adzan ngangghuy hayya 'alal jihad. Viral rè satèya, "Hayya 'alal jihad, hayya 'alal jihad," terserah. Kaulâ ta' begitu mempermasalahkan masalah nèka. Ala kulli hal, mon abhâjâng ghi' adzan dâri tuntunan Nabi. Ollè nambâi adzan, fil adzan, az-ziyadah fil adzan coma sèttong. Az-ziyadah fil adzan, nambâi fil adzan, bânnè qoblal adzan. Mon qoblal adzan macem-macem. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar. Berarti az-ziyadah qoblal adzan. Nambâi lafaz sebelum adzan. Tapè az-ziyadah fil adzan coma bâdâ bârânnè sobbhu. "As-salatu khairum minan naum." Anèka az-ziyadah fil adzan. Bâdâ fil adzan, bâdâ qoblal adzan. Ala kulli hal, mon èbahas nèka panjang. Tapè mon az-ziyadah fil adzan, ollè nambâi è dâlem adzan coma "As-salatu khairum minan naum." "As-salatu khairum minan naum." Nah, nèka mon neng Arab, naum apa endâ'? "As-salatu khairum minan naum." Pandâ' tèdungnga. Mon Maji Busro adzan kan lanjhâng. "Salatu khairum minan naum." Yo lanjhâng tèdungnga. Ngerrok. Neng Arab nèka pandâ' kabbhi naum. "Salatu khairum minan naum." Jhâgâ. Sè èpapandâ'. Temmo maji lanjhâng. Naum. Aghârbây jâ sè tèdung. Jhâ' jhâng-lanjhâng naum. Dhâddhi, az-ziyadah fil adzan, az-ziyadah qoblal adzan. Nah, teppa' somo mangkèn nèka. Hayya 'alal jihad. Terserah, kaulâ tako' kalèro, karena kaulâ bânnè pakar dâri èlmo sè khusus kaangghuy nèka, dan kaulâ hanya menyampaikan sakalumit, nambâi è dâlem adzan, nambâi sebelum adzan. Lah, mon ètambâ'na ango' di luar adzan bhâi, adzan bân-abân lagghu deh lah. Nyaman kan mon adzan bân-abân lagghu jâ. Bânnè adzan pemberitahuan sholat, bâdâ adzan kaangghuy orèng ongghâ hajji. Adzan. Terros sunnana dâmma orèng hajji, orèng sè adzan, sè sunnah nèka saongghuna orèng sè berangkat hajji. Bânnè orèng sè sunnah adzan, orèng sè berangkat hajji anèka sè sunnah. Terros dâmma ngeddhebbhâ, ngeddhebbhâ dâmma tojjhu'na. Mon tojjhuwân dâ' Banyuwangi, sunnah jhughân adzan, berarti adhep ka tèmor. Mon tojjhuwân dâ' Malang, Malang sè sampè' masafatul qasr, sè sampè' ngennengngaghi sholat qasar, sunnah jhughân adzan, berarti adhep ka lao'. Mon ka Mekkah, berarti adhep dâ' bârâ'. Terros dâ' remma apa sunnah èjâwâb? Sunnah èjâwâb kèng ta' sakowat jâwâbhân ketika adzan sholat. Dhâddhi, walaupun bâdâ orèng adzan, coma adzanna ghellâ' kaangghuy orèng sè hajji, tetep disunahkan untuk dijawab, cuma tidak ditekankan untuk dijawab. Kecuali adzan untuk sholat. Bâdâ angèn, adzan, angèn puting beliung. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Angèn, bi' apa? Bi' ojhâna. Allahu Akbar. Lah, bhender kakè ngèdhing adzan jâ dâmma. Mon la lèndhu kalowar kabbhi bi' anu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah, bhender kakè ngèdhing adzan ma' ta' kalowar jâ dâmma. Èbèrri'na lèndhu ta' bhender. Bhender ngèdhing adzan, mencep. Ngèdhing adzan, pancet. Bâdâ angèn, bâdâ ojhân, bâdâ kèlap. Allahu Akbar, mè' bu-maghâbu, mon dâi adzanna bân. Marghâna adzan nèka lafat udzun. Udzun nèka ma'nana napa? Kopèng. Kana' kènè', kana' bayi, sunnah èadzanè, walaupun ta' ngèdhing, Pak. Sè kanan sunnah adzan, sè kacèr sunnah iqamah. Adzanè ra ana'na jâ, kompoy adzanè sè kanan, rè adzanè sè kacèr kamatèn. Pola ghi' bayina ta' èadzanè pola bilân, mè' ta' ngèdhingngaghi adzan sampè' towa, yâ. Nah, nèka mon èbahas tentang adzan. Parkara bâdâ mangkèn, "Hayya 'alal jihad, hayya 'alal jihad." Èngghi alangkah baiknya sè bâdâ kumandang untuk jihad anèka dâri ulama, bânnè untuk perorangan. Pas sampèyan mangkèn ghulâ ngajhâk, "Ao, lagghu' latihan perang." Dhu dâmma alako bhâi bâ'na. Dhil-peddhilan sè ètegghu'. Dar, dar, dar. Aro peddhil ongghu aperrang rowa nè, bânnè ngèmberri' coblos, bân. Kèng tetep harus siap-siap, Pak. Harus siap-siap. Pasti terjadi, perang nèka pasti terjadi. Bilâ, wallahu a'lam. Pasti terjadi perang nèka. Jhâ' sampè' ngarebbhâghi perang, mènta salamet, mènta aman. Kèng mon terjadi perang, bilâ bhâi dâ' la. Marghâna jhâ' para perang, ta' osa ngajhâk perang la. Èngghi mènta salamet, mènta aman, mènta bantuan dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, parèngè kakowadhân umat Islam. Ya Allah, parèngè bantuan umat Islam, Ghustè, dengan apapun carana. Bima tasya, innaka ala kulli syai'in qadir. Dengan apapun bentuk bantuan dari Engkau, ya Allah, innaka ala kulli syai'in qadir. Nèka aghâma-aghâmana ajunan, Ghustè. Kaulâ yakin ajunan pas ta' aberri' bantuan, Ghustè. Nèka sampèyan ta' towa du'a aghâmana. Allah Islam, Allahumma izzal Islam wal muslimin, wa ahlikil kafarata wal musyrikin, wa a'li kalimataka ila yaumiddin. Doa dâ' ka Ghustè Allah. Kanjeng Nabi mon adoa sampè' sanèka, Pak. Ketika minta bantuan pertolongan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka bagian daripada rahasia angin. Nah, angin nèka bâdâ angin seppoy-seppoy. Mènta'na orèng bâdâ ngèn-angèn. Ngèn-angèn kadâ'. Tako' ta' ètarèma mon ta' nyabâ' ngèn-angèn. Karè kadhung ngalebbhu, la ngèn-angèn penting kèya. Èngghi, bâdâ ngèn-angèn, angèn dâ' remma. Wis, angèn segar. Berarti ètarèma bâdâ angèn. Ngapa ngèn-angèn la dâ' remma. Alhamdulillah, angèn segar. Angèn. Tola' angèn bâdâ kèya. WC, WC, wes, bablas angèn. Berarti ta' ètarèma mon ngangghuy tola' angèn, ya. La ilaha illallah. Terus moga dhâddhi ilmu sè manfaat, ya. Dhâddhi nèka Nabi sallallahu alaihi wasallam mon aperrang. Wah, ayo perang kon. Ayo belajar perang kon. Ya boleh perang. Ayo lè' perang, ya apa ambi' iku perang. Perang, ambi' pedang iki. Langsung ngèdhing perang, langsung neggu' pedang, Pak. Engkè' ta' temmo pedang ya, karè saloko bener ya. Ngèdhing bapa'na nerrangaghi bab perrang langsung èsarè peddhâng, rè dâremma, bân. Sanggup moso cil-kecil, yâ, bân. Ngghu ta' èpalatè'ana mar dhi bengko. Tampar bi' tampar ètalèna, "Naè', Cong," langsung. Latihan perrang, yâ ngèdhing perrang langsung ngala' peddhâng, bân. Cem-macem la nyala dâ' jiyâ marè. Mon ta' terjadi patèn-pinatèn dâ' kèya ghu. La ilaha illallah. Ter-moga salamet dunya akhirat. Amin. Ter-moga Islam èparèng kakowadhân dening Ghustè Allah. Amin. Ter-moga umat Islam èparèng bersatu. Amin. Islam nèka kowat ila yaumil qiyamah. Amin. Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك ذكر الذاكرون غافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقراباتنا في ديننا مع الكتر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر وأنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من بكتاب فيه للناس شفاء، كرام الشرفاء، وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن وعصاك، فحسبنا الله وكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد، محمد الفاتح الحاضر، حبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائي وإخوان من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء الصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها، برا وبحرا، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، صاحب هذا المقام الجد عبد الله، زوجته الوالد أحمد خان عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن تغشاهم بالرحمة والمغفرة وارزقهم الجنة، يختم لنا بالحسنى في خير وعافية إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا أنت التواب الرحيم، ارحمنا يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد.